i ran 3. Rwan cyn yr egwyl, welon ni'r criw yn canu'r anthem efo angerdd, passion, yn doedd. Ac oedden nhw'n dal i ganu'r anthem hyd yn oed pan oedden nhw yn Caiacio ar y môr. Ac yn glychu hefyd. Mae'n fore oer yn aber yr afon Teifi, ac mae Lucy, Lisa, Bob ac Alfie ein gwrol ryfelwyr yn mentro mas i'r môr mawr. Os ddim angen y Music Vikings na, diolch yn fawr, i ni gyd yn gwybod siwr mae hwn yn mynd i benni. Can't wait, mae'n gyffrwys iawn. Oh, nice. Achos dwi'n caru yn y môr. Dwi'n caru sgio dŵr a nofio yn y môr. So yeah. Well done. Diolch yn fawr. And sea is my element. Y môr ar my Elfen. elfen. Ach no, da iawn, up we go up. Diolch yn fawr. I saved your life, Diolch yn fawr. For flying how it owns. Cefn yn y cefn, blaen yn y blaen yn syniad da, Cyn mynd mas i'r môr, ychydig o hyfforddiant. Di na wyr pam. It's quite simple. Mewn. Yeah. Sawl chwith yn fwy rhydd. Alright? A wedyn mae'n gath o troi wedyn. To turn there you go chwych. To turn chwych you go there. Waw yn wir. Dwi'n mynd yn ôl. Os ti'n moyn, ie. Rai, pan barod? Barod! Un ar un! A dau i dau. Mae'n siŵr. So very good. Look at the kid. Seat is really a coat. Pleidiol i baw, lad, Alfie. Mae Alfie yn mynd i'r Iwerddon achos he doesn't like it by ear. Fi'n teimlo gyffrwys a oer a hapus a mochyn yn y mach. Moch. Hapus as y mochyn yn y moch. Dwi ddim yn siŵr os yw mochyn yn gallu nofio. Te beth, oedd y bown o ddigwydd rhywbryd yn dod e? Sut wyt ti? Sut wyt ti? O, da iawn! Da iawn! Lisa, there's a shark! Ardderchog. Enjoyo. Dipyn bach. Cyd boesen iawn! Cyd boesen iawn! Cyd bwysedd. Bye. Cyd bwysedd. Cyd... Oh, ceri mewn. Mae'n oer iawn gyda fi. Ewogion o fi, ai gwr o'r Dros ryddid fe gollodd ei fad. Mae'r genedl yn ddiogel yn wylo'r gwrol ryfelwyr yma. Gosh, latan! Only man left standing, if he could get up. No, I can't. Mae Alex a Wyn, Dai a Lucy yn mynd i ganwyo ac mae'r ci yn dod hefyd. Reit, o'n i'n meddwl, achos bod yr Eisteddfod yr wythnos nesa, Steddfod yr Urdd, da ni'n mynd i wneud parti cyd-adrodd, iawn. Byddwn ni'n mynd? Enw'r gerdd ydy canwyo. Canwyo. Reit, gyda'n gilydd, reit? Dwi'n mwy o eistedd yn y tŷ gyda mam a dad a John a ci. Dwi'n edrych ymlaen at fynd mewn canŵ
Gyda mam a dad ac Aunty Sue. Mae'r tywydd yn hyfryd a'r awyr yn las. Felly lawr i fforest, dyn ni'n mynd i'r as. Gwisgwch eich helmed a dewch gyda ni lawr at yr afon am hwyl a sbri. Dwi'n edrych ymlaen a fynd mewn canŵ. Mae'r afon yn saff, ond mae'r dwnder yn eitha dwfwn. Mae twfwn yn air cyfarwydd I dau. Y pobl sy'n y cefn, Wyn a Dau, chi yw'r capten y cwch, chi sy'n dywys pwy ffordd mae'r cwch yn mynd. Just steering. Okay. Dwi'n gwybod dwi'n mynd yn nofio eto, Efi. Tra bod Laurel yn hadu eisoes wedi mentro mas, mae Dau a Lucy yn cyfnewid seddau. Dwi'n yn credu bod y merched yn hapus iawn. Drychwch ar wyneb Dau a Lucy. Wel, doedd hwnna ddim yn y sgript, ac mae'r ci yn dod i'w hachub. Hanner munud. Maen nhw wedi bod ar yr afon yna, a maen nhw yn y dŵr. A nath Wyn ddeud, o'n i eisiau mynd i'r tŷ bach. Mae'n oer. Mr. Cris T gwlyb yr wythnos. Maen nhw fel plant. Gwaith caled yn y canoe. Triol eto. Tria eto. Mae da'r ci mwy o glem nas chi. Rwyfo, 1, 2, 3. Rwyfo, mewn y canoe gyda ni. Tra mae Wyn ac Alex yn canu I gelu eu hofna, mae'r pryderon I weld yn amlwg ar wynebu'r merched. Ond y bechgyn sydd lawr gyntaf. Oh, yes. Ac yna, yn stedi, Dau a Lucy. Da iawn ferched. Ydy ddigon cyffyrddus fan'na, Dau? Wedi cael rhyw fesur o hyder I ffwrdd â nhw'r eilwaith. Dyw hyder ddim wastad yn beth da, di fe. Achub nhw! Achub nhw! Dwi ddim yn credu fod gan Dau fawr i'w ddweud am ddŵr. Helo! Da chi'n iawn? Dwi'n wedi cwmpo unwaith eto. O, dyna sioc! Iawn, Stan, iawn, Laurel. Wel, dyna anibendod arall ti di greu. Wel, oedd yn diwrnodau ni yn llawn dop. We had very busy days, and roedd 4 awr o wersi bob dydd, 4 hours of lessons. Gweithgareddau, activities ar ben hynny, pethau fel cynwio a Caiacio. A wedyn bob nos oedd rhaglen fyw, a live programme every night, doedd. A nos Mercher oedd yn y gyfer I 2 o'r dysgwyr Abseileio lawr Clogwyn, Abseil down y cliff face. Oedd, druan. Ond oedd gen nhw diwtor da iawn, Iowan Doyle. Felly, pa ddau ddysgwr gafodd y fraint o Abseileio I lawr y Clogwyn? Wel, Gareth Alfie Thomas a Lucy Jones, druan, a welwn ni sut hwyl gawson nhw ar ôl yr egwyl. After the break, we'll see how they got on, ond yn gyntaf, sgwrs fer efo Gareth Roberts. Rwan ta, Lucy, wyt ti'n edrych ymlaen? Are you looking forward? No, not much. It'll be fine. I'm not excited. Na, ond mae o'n her, it's a challenge. Yes, mae'n herddi iawn. Ydy. Alfie, I know you like a challenge, but is this something that you've done before? Wyt ti wedi gwneud hyn o'r blaen? No. Na, ddo. Na. Right. Wyt ti'n hoffi uchder?
Do you like heights? No. No, right. Mae Iwan di cyrraedd. Iwan, diolch yn fawr iawn i ti'n dod ato ni. Rwan ta, Lucy ac Alfie fydd yn dod lawr y clogwyn maes o law. Pa gyngor fydda ti'n i roi iddyn nhw? Wel, peth gorau fyddwch chi'n neud ydy cael eich traed allan a neu siŵr bod eich corff mewn siap triongl. Right, traed allan, feet out, a'r corff, the body, mewn siap triongl. Right, shape of triangle. Unrhyw beth arall? A just cymryd pwyll a neu siŵr bod dim ras ydi o. Cymryd pwyll, take your time, it's not a race. Iawn? It is.